Nyuma yaho ikiyaga Tanganyika kidugiye, ibitare bike bikononekara n'utuzu twa sugumwe tugatwagwa, ikibazo c'isuku rike cari kimaze igihe kitari gito kibangamiye abarovyi n'abandi bakorera imirimo yabo ku mweha wa Olympique, ni muri zone Kanyosha, quartier Ruziba. Bose hamwe n'abarovyi barenga 3000. Eka uhashitse uhasanga n'abandi bakorera udukorwa duto duto two kwiyungunganya kuri uyo mweha. Aha twovuga nk'abadandaza, abafise utuzu bafunguriramwo bita restaurant. Abo bose bari bamaze igihe baja kwituma iruhande y'ikiyaga, aho bita espace verte mu rurimi rw'igifaransa, bakagira amakenga ku magara yabo, kuko ayo mazi y'ikiyaga, uretse ko bayarobamwo amafi, ari nayo batekesha, bakongera bakayozamwo ivyo bakoresha mu gufungura. Inyuma rero y'igihe kitari gito ikibazo c'ubwiherero kitaboroheye, abo barovyi bo ku mweha wa Olympique bahavuye biyungunganya, biyubakira utuzu twa sugumwe tugera kuri dutanu. Abo barovyi n'abanyagihugu barangurira imirimo ku mweha wa Olympique ngo barashima utwo tuzu twa sugumwe baronkejwe, kuko kare ngo ntivyahora biborohera na gato. Ivyo twavyakiriye neza, vyatunezeye, kuko ubu umuntu agenda aho atikeka ati: "Mbe ntibamfate?" canke Twavyakiriye neza. Kare twagira ingorane kuko ahantu twakunda kuja bwari bwaruzuye, mugabo rero urumva ko vyaca bitugora kubera iyo mvu. Naho biruko, Deogratias Baranyikwa arongoye uwo mweha wa Olympique avuga ko aravye abantu barangurira imirimo kuri uyo mweha uko bangana, utwo tuzu twa sugumwe ari duke cane. Agatera akamo abajejwe intwaro n'abandi bose babishoboye kubafasha kugira babaronse utundi tuzu, eka ngo baronswe n'amazi meza. Nukuri ni buke, bavuga ati ni nk'ifata kibanza, kuko intango iragoye, ko twagombye kugaragaza umubabaro wacu twihereye ko twebwe nyene. Imbere yuko usaba intererano cyangwa usaba bagufasha, umanza kwerekana, mukerekana ico umaze gushikako. Rero twagombye kwerekana ico twashitseko nk'abenegihugu, kugira n'abandi bazoza kudufasha baze baduhambiriza aho tugeze. Bya bindi ko naho twagerageje uburyo bwose, bizoshobora gutwara nk'ukwezi kumwe kaca biduga, ukwezi kumwe kaca, urumva ni uburyo buzobana bugira gute, bukora cyane, yego. Ikindi uwarongoye uwo mweha wa Olympique avuga ni uko kugira ngo utwo tuzu twa sugumwe tugumane isuku, umuntu azojayo azobanza kuriha amafaranga 100 yo kuriha abakozi batugirira isuku no kutuvidura mu gihe twuzuye.